Mahal na Ama sa langit, lumalapit ako sa iyo, nang may kabab ang loob, at humihingi ng kapatawaran sa lahat ng aking mga nagawang kasalanan, sa iyo at sa aking kapwa. Panginoon, hindi ako perpekto, at marami akong mga pagkukulang araw-araw sa aking buhay. Subalit, nariyan pa rin kayo, at walang sawang gumagabay sa akin. Panginoon, maraming salamat sa iyong awa at biyaya. Maraming salamat sa aking kalusugan, sa aking pamilya, sa aking mga kaibigan, sa aking tirahan, sa pagkain sa aking mesa, at sa lahat ng mayroon ako. Panginoon, higit pa sa sapat ang ginawa mo. Mahal na Panginoon, idinadalangin ko din lahat ng aming tagapakinig, viewers, followers, subscribers, at lahat ng tumatangkilik sa BicolNet TV na sana'y makamtan nila ang lahat ng biyayang iyong kaloob, at maliwanagan sa mga impormasyong kanilang matatanggap, at masuri kung ano ang tunay na totoo. Panginoon, pinasasalamatan ka namin, sa kaloob ng media, na maabot ang malalayong lugar, ng mundo, na may mga mensahe ng pag-asa, at buhay. Nagpapasalamat kami sa iyo, para sa mga nagsasapanganib ng kanilang seguridad, at maging ang kanilang buhay, upang ilantad ang kawalang katarungan, at magdala ng balita ng pag-asa. Naway magsikap silang maging tagapagdala, ng mabuting balita, upang malaman ng lahat ng tao, ang masaganang buhay, kung saan tayo nilikha, at higit na kahangahangang tinubos ni Hesukristo. Inaalay namin ang aming panalangin sa iyong pangalan, sa kapangyarihan ng banal na Espiritu, para sa ikaluluwalhati ng Ama. Amen. Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, wala na maniba. Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, pagpamuntan albay, sabayan ta. Hey, hey, hey! Sa tunta kalbay, progreso ang dara, tunay magtrabaho, ikaw ang pusong pamasa. Bukas balat sa pagtabang maasahan ta, pagpuswag ka nalbay, sabangan ta, sabangan ta. Hey, hey, hey! Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, wala na maniba. Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, pagbangon ka nalbay, sabayan ta. Joey Tudikan albay sa iyang inaksyonan, mga programang magagayon talaga. Matibay na congressman sa kauswagan, gabos niya gigibon para sa sato. Salamat Kong Joey sa pagpadaba, Kong Joey Salceda. Buon ka ito hanggang unya nagtatabang, nagtatabang. Joey! Si Kong Joey Salceda. Edukasyon mahalaga, kinabukas ay sinisiguro. Lion of Fino, laging naririyan para sa'yo, maasahan, tapat na magsaserbisyo, sama-sama tayo sa pag-asenso. Sana all Findo, para sa tao, tapat na serbisyo, walang ibang hihigit pa rito. Ryan all Findo, para sa kinabukasan, lahat ay kasama sa pag-angat ng bayan. Sa Legazpi siya ang sandigan, pag-asa't pagbabago ang kanyang handog sa bayan. Serbisyong totoo, walang kapantay, Olfingo ang sagot sa kinabukasan, tunay
Ulfindo, para sa tao, tapat na serbisyo, walang ibang hihigit pa rito. Ryan Ulfindo, para sa kinabukasan, lahat ay kasama sa pagangat ng bayan. Sana Ulfindo, ikaw ang aming kailangan. The views and opinions expressed by the host in this video do not necessarily reflect those of the official policy or position of the company and its management. Furthermore, the views and opinions of the guest do not reflect those of the host, the show, the management, and the station. Serbisyo Riparo Pinagsaro-sarong programa Serbisyo Asin Riparo, ang programang pagtatao ng serbisyo publiko sa Lambang Bicolano, Mariparo kan mga gibong salto sa gobyerno man o maging sa pribado. Serbisyo Asin Riparo, serbisyong totoo, asin riparong balansyado. Pag-iriba ang numero 1 sa serbisyo Asin Riparo, Mr. Hulbutana Manny Moxeya. Sa serbisyo Asin Riparo, tignisa na sa Bicol Net TV. Kasuro kan Bicolano Worldwide. Mr. Hulbutana Manny Moxeya sa Bicol Net TV. Si Manny Moxeya sa programa Serbisyo Asin Riparo sa Bicol Net TV. Serbisyo Asin Riparo, kaibahan si Manny Moxeya, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Hindi man ako gwapo, hindi man ako gwapo. Serbisyo Asin Riparo. Serbisyo Asin Riparo. May mga day na nagtururog. Ano ba yan? Tigpa pararalat ni daw. Kung mo kasubang gida ay nagkinagkakaraturog. Ano bigpa pararalat ni daw? Oy, mga tugang, mga kabayan, Diyos marhay na pagkaaga Bicolandia. Maray na aga, probinsya ni Nalway, syudad ni Tabaco, Legazpi and Ligawa. Saan man sulok po kayo ng mundo, Luzon, Visayas, sa Mindanao World. Good morning! Magandang umaga po! Coach Monil Calyos, numero 24 sa balota, sa siyudad ng Tabaco. Chairman Jodelyn Calyo. Kay Ma'am Nancy, good morning. Ma'am Nancy Pronce Buduso. Sa mga nakatutok tulos sa Satuya ngunyan. Mga tugang, mga kabayan, digdi na po kita sa programa Serbisyo Asin Riparo. Ngunyan pong aldaw kita nin Webes, Thursday. Petsa 8 na kita ngunyan kang bulan na Mayo taon 2025.
Sabayan po nindoon sa indong lingkod sarong oras may kabanga kita. Magre-restoryahan kan mga pangyayari, mga mangyayari, mga nangyari, mga mangyayari, asin mangyayari pa sana. Nagkaburubaraligtad na. Sa tuya pong palibot. Siyempre sa mga nakakalapuyan kan sa indong lingkod. Apoy rayan kan mga pigpapaabot man po ni Dudigding mga riparo. Sa tuya po yan tatawa ni serbisyo sa laog kaining programa. Daman po sa may mga kompleanyo ngunyan May 8. Maligayang happy birthday. Happy na! Birthday pa! Maski halayo na ibang lugar sa kumaagan, luha sa mata ko. Daman man po sa may mga okasyon, ano man pong klaseng okasyon yan. Dahil nanggad nindo paglingawan na sa kuyang perming tugon ha, iringatan tapuan sa tuya mga sadiri. Tawara man baga kibang maingat kan sadiri ta kundi kita man sana. Daman po sa may mga kamunduan ang samuya pong pakikidumamay, sa may mga kasakitan parahay na tabi ka mo. Magsarig lang po kita sa satuyang kagurangnan ta siya man sana po ang nakakaaram kaya. Amen. Ma'am Gina Balangat, good morning. Thank you, Lord. Salamat, Lord, sa panibago na naman aldaw na tinaw mo sa lambang saro sa samuya ngunyan. I-guide mo po kami, Lord, kang samuyang mga gigibuon. Tangani po dahil kami magkasala sa samuyang kapwa asin maging sa say mo. Patawada kami, Lord, kang samuyang mga nagkaginiribong kasalan. Tao lang po kami, Lord. Maro po nagkakasala. Kaya, Lord, patawad tabi, Lord. Lord, patawad. Amen. Serbisyo Asin Reparo. Mga tugang, mga kabayan, check-in po muna sa indong lingkod. Ako tabi si Manny Moxeya. Si Mr. Hulbutana tabi ni ang sa indo pong serbidor asin taga-Riparo. Papa Dan Rosales, good morning. Live na live, mga tugang sa Bicol Net TV kasurog kang mga Bicolano worldwide. Sa pangaran niya ni GM Maestro nila tuon ni SM Sir Tony, kasabay po ang bilog na tropa. Mga tugang, mga kabayan kami po sa Rabay minapaabot nin maugmang pataratara sa lambang miyembros kang pamilya. Sana po nasa maray sana kamong kamurugtakan ano man po ang sa indong mga pinagigibo sa mga oras pong ini. Mga tugang, mga kabayanan, gusto misa na po. Permisa na po kitang happy, enjoy, relax, and syempre mga tugang, bawal po ang kidit. Asin bawal po ang may stress sa mga panahon pong ini. Moxeya sa programa Serbisyo Asin Reparo sa Bicol Net TV. Ay sabi digdi, kamusta na ngaya tabi ang gabos na mga naghahalat dyan, lalo na po sa mga parakulor. Good morning kay Ma'am Joy Cargulyo. Ano ba ya tabi ang mga pigpaparaharalat nindota kasubang ginaglibot-libot ako tabi Coach Monil Calyos. Takol ang mga naka-standby sa luwas kang harong. Aday pagkamuya ko minagkaraturok. May pigalat niya kami, sir. Ano ang pigalat nindo? Oy, Coach Monil Calyos, good morning. Numero 24 sa Balota. Sa siyudad kang Tabaco. Suportahan tatabi ha, mga taga-Tabaco. Ang satuyang coach ng bayan. Coach Monil Calyos.
ya ko ang pigharalat nindo? Niya, sir. Ano ya ko, sir? Ano? Sir, nagkakaranapan na nga ya. Ano? Nagkakaranapan na nga ya. Sabi kang saro duman na nahapot ko bata daraga pati magayon-gayon tabi mamlulukod tigno. Alot napot kong babae magayon-gayon bati mayagom da siya. Ano ya kung nagkakaranapan na? Ako ngaya sir gusto ko man ngayang makanap tabatang iso agong ko to sa harayo. Ano? Papadan, sarong nahapot ko na magayon-gayon. Gusto niya mandamakan na tabata si Mr. niya rayo. Matindi Hiling mo na iya. Iba man nakanap ang gusto ka ito. Ma'am Desrado, good morning. Anong karanapan nga ito? Pangyari. Good morning tabi Sir Jonathan Mondragon dyan sa San Francisco Institute of Science and Technology dyan sa TESDA. Good morning, mabuhay po kamo. Pangyari ni ano? May gustong makanap. Nataya ko taga-ripig papadangog mo ako. Nga sir. Bukas nga sir ang harong mi. Sumangaki nga tururog na. Galat da siyang makanap tabi manayid na barkilya sa aba. Ay napangyari sa kinaba. Sabi digdi, pag nagkaraturog na ka mo, malalampasan ka mo kang mga nagkaranap. Hindi ka mo magkaraturog. Hiling mo ng pahitay na di. Ay ano na tayo? Arog na talaga kay ningon yan tabi kots mo nilang pahita. Ano na kita, ano na tabi kita digdi sa Pilipinas kong mahal. Paragon John De La Rosa, good morning tabi sa mo sir idol. Uso na pala niya sukaranapan ngunyan. Dakol na sa kuya nagpaabot igwa ki 70 pesos. So mga counselor gari ini igwa man niya ki asang gatos. Ano do kung igwa pangunyan ko ora 20 adi. So 20 baga. Baka pag nagkanap ka ngunyang ki 20 pesos igarapuan sa imo. Ibarati ka lang sa imo. Gari nga ni ang 70 pesos. Gari kuyong-kuyong kay mga makakanap nindo. Garang minimum na ngunyan 100. Ang minimum ngunyan sa mga counselor 100. Yun ang ngunyan ng pahe. Ata nga ni tabi Sir John kasubanggi naglibot-libot na ako. May nagyan akong magayon-gayon na babayi. Sabi sa kuya, ngaya sir, ako ngaya gusto ko man ngayang makanap. Ta si Mr. ngaya uto arayo ngaya nagtatrabaho. Bukas ngaya ang samong harong turog na ngayon sa mga aki. Ta gustong makanap. Pangyari tabi Sir John. Sir Ricky Candano, good morning tabi. Ang tanong daw ngayon dyan Sir Mox, ika paipitan ki sang gatos
mananribo baga so paipit sa mo. Daka ngaya. Ay, mula mga yan na pagkaan. Dahil mula mga isnabon mo yan mga sanggatos na paipit na. Mananribo ba ngayon so paipit sa mo? Pangyari kayo ni Chirma. Waltak na ngunyan ang abainte, sabi ni Sir Ricky Candado. Tana so abainte. Tapos so a 50 garing ngunyan, delikado. So a 50? Dahil ini sigurado. Mawawaltak ini. Ayun na yan, kultura na yan kang mga tugang niya to, adi. Kultura tana ng mga Pinoy. Maski na nga ni grabe baga ang pagsabi kang Comelec na bawal tabi ang pagbakal nin boto. Ang boto tabi sagrado. O di, dahi man. Iyo manlalay. Oy mga tugang, mga raji po kita ha, mga raji po kita. Ngunyan duman po sa chapel kang sistay nagboborotuhan man. O di kasubagong alas 3 din pagkaagadig di sa Pilipinas luminuwas so itom na aso. Nagboborotuhan man para po sa satuyang bagong Santo Papa. Iyo, kapalit po ni Pope Francis. Yaon duman so mga nasa 133 mga cardinals nagboborotuhan man. O kasubago kaga nagluwas itom na aso. Ibig sabihin pag itom dang aso day pa nakakapili kay bagong Santo Papa. Anong pahit naman kang eleksyon? Gamit man sindaki automated counting machine. Tapondig dyan sa Pilipinas, tapos ang boxing na wala pa po ki bagong Santo Papa ang i-elect. Di nainotsing da magburutuhan na di sa mga kardinal. May election sindangon niya duman sa Sistine Chapel. Yaon naman sa mga kardinal. Sindan na inot may eleksyon. Ano daw kung may paipit man ito? May paipit man ito? Apot man sana, apot man sana. Apot man sana. Ano tabi ang eleksyon kang para sa Santo Papa? May paipit man ng Sir John? Apoton ta daw, di mahapot man daw kita. Pag election baga dapat may paipit. Ayo. Digdi tabi sa Imos Idol, 10 taon na ako digdi nagboboto pero dahil lamang ako nakakasilag kang paipit na yan. Ako tabi Sir John iyo man. Ngunyan totoo kaya. Perang beses na ako nagano kasi kami sa media pag amay na yan nagpupuna kami mag-coverage. So dahil na akong time na makapagbuto-tulos na amay. Tapos wala na ako kan sa harong. Makabuto ako kan pag mga last hour na dumana. Limbawa matapos na alas 7, before 7 madumana ako. Mabuto na ako kayan. Medyo relax na susamoy ang coverage. Pag-coverage kan taga-media sa Primero, diyan sa pagpun pa sana, barakbaka na yan. Barakbaka na yan. Sa mga primerong oras, alas 5 mapon, barakbaka na yan. Ngunyan, inda sa nata, ang sabi sa kuya, nakalista man da ako. Kundi dahil man nakakabot na sa kuso paipit. Pira ng eleksyon. May napot nga niya ako, ay naya ako susako. Nakalista ka baga nga digdi siro, may panding ka man. Ang problema dahil man nakabot sa ko. May ba man na nagkukwa? Parehas man sa waiting. Nakalista sa pangaran ko Sir John dahil man kinakakabot sa ko, ibang nagkukwa.
Sige mo nga yaong reklamo kang waiting, igwa ka man ngayon, nakalista ka man hindi. Ang problema, nakalista ko, dahil man sa ko nag-abot. Iba man nagkukuha. Ano pa man ta, nakasabay ka man nga digi sa lista. Iling na nindo yan. Sir Raul Gonzales, good morning! Adi, day patabi ha, day pa po kay bagong Santo Papa na napipili. Alatalaton ta. Ayo. May mga kang mga inot pala medyo nakaapat na election da, nakaano. Baka lamang ngunyan mapadali ano. So kasubago, day pa. Ma-election giraray yan. Ayo. Alat ka, sa election kang Santo Papa, may pa-recount man dyan. May pa-recount man. Paano kung yan nag-tie? Ano yan? Toss coin? Apot man siya nakitapot, man siya tabi. Sige, ano pan mga reparo tangon niya na Webes, apwera iyan kanso nagpupuo na tabi ang karanapan. Ini pong 367 million na government fund para po sa pagrehab kang Albay Electric Cooperative na resibi na initabi kang Aliko kaso Martes. Di may 167 plus million ang kooperatiba para dit na pong i-rehab ang satuyang kooperatiba tanganing masuplayan kita ki maurag na kuryente naday na magpaparabur brownout. Yo. Sige. Yan tabi mga tugang mga kabayanan sa tuyang mga reparohon ngunya na aldaw kita ni Nuebes. Yo. Digdi po sa laog kang sa tuyang programa. Alas 7:27 na ang satuyang Philippine Standard Time. Puntada mo na, ramontado tabi mo nan magiging kamugtakan kan satuyang panahon na. Ilingon ta daw kung kumusta ang mga masunod na daw. At arog kini puga-puga na baga sa mga pigigibong mga meeting di avanse. Ano? Kan sa tuyang mga kandidato hanggang na sa natabi ang karampanyahan sa Sabado na alas 12 nin pagkabanggi. Yo. Hanggang na sa nayana. Hanggang na sa natabi yan na podkeni alas 12 sa Sabado. Pitsa Gis. Yo. Sige tabi mga tugang nasa linya na tabi ang Pag-asa. Pag-asa, good morning tabi Pag-asa. Happy Thursday po sa ating lahat. Ako si Benison Estareja. Update muna tayo dun sa ating minomonitor po na low pressure area sa loob ng ating bansa. As of 3 in the morning, nandito pa rin siya sa may northern Solusi at huling namataan 80 kilometers east-northeast of Cuyo, Palawan. Itong low pressure area hindi pa rin inaasahan na magiging isang bagyo at posibleng malusaw sa susunod na 24 oras. Samantala magpapaulan pa rin ito sa malaking bahagi ng Southern Luzon, Visayas at hilagang parte po ng Mindanao. Samantala yung easterlies pa rin o yung hangin galing sa silangan, nagdadala pa rin ng mainit na panahon for the rest of Luzon and Mindanao. At itong easterlies din, mas maraming dalang moisture kaya taasahan din po ang mataas din na tsansa ng mga pag-ulan at mga thunderstorms, lalo na sa dakong hapon hanggang sa gabi. Sa ating mga kababayan po sa Southern Luzon, magbaon po ng payong ngayong araw dahil aasahan nga ang mataas na tsansa ng ulan dulot ng low pressure area. Asahan ang mataas na tsansa ng ulan sa may Calabarzon, Bicol Region and Mimaropa, lalo na sa may areas po ng Mindoro. Kaya't mag-ingat po sa mga banta ng baha at pagguho ng lupa dahil minsan malalakas ang mga pag-uulan. For the rest of Luzon, asahan din ang mataas sa tsansa ng mga makulimlim na panahon at maulang panahon sa may silangang parte po ng bansa sa may Cagayan,
Isabela, Aurora, magi dito sa Metro Manila, medyo kumukulimlim na po pagsapit ng tanghali at mataas ang tsansa ng mga pag-uulan pagsapit ng hapon hanggang sa gabi. The rest of Luzon, bahagyang maulap at minsan maaraw ang kalangitan pagsapit ng umaga hanggang sa tanghali. At sa dakong hapon hanggang sa gabi, may mga isolated thunderstorms pa rin po na mararanasan, lalo na sa may Cordillera Region at sa may Ilocos Region. Temperatura natin sa Metro Manila medyo mainit pa rin po mula 25 to 34 degrees Celsius habang sa may Baguio City 17 to 24 degrees Celsius. Sa ating mga kababayan po sa lalawigan ng Palawan, Western Visayas and Negros Island Region, umaga pa lamang asahan pa rin po ang maulap na kalangitan na siyang sinasamahan ng kalat-kalat na ulan and mga thunderstorms. Dulot yan ng low pressure area lalo na sa may northern Palawan. Habang ang natitirang bahagi ng Visayas, itong central and eastern portion, this morning actually may mga times na magiging maaraw naman or bahagyang maulap ang kalangitan. Pero pagsapit muli ng hapon hanggang sa gabi, maulap muli ang kalangitan at sasamahan ito ng mga kalat-kalat na ulan and mga thunderstorms dulot ng trough or outer portion naman ng low pressure area. Temperatura natin sa malaking bahagi ng Visayas and Palawan, posibleng umabot pa rin sa hanggang 32 degrees pagsapit ng tanghali. At sa ating mga kababayan po sa Mindanao, umaga pa lamang may chance na ng pag-ulan sa may Zamboanga Peninsula, maging dito rin po sa may Surigao del Sur, Davao Oriental and Davao de Oro, yung sa may parting Zamboanga Peninsula dahil po dun sa outer part ng low pressure area, habang sa may eastern side ng Mindanao dahil naman sa easterlies. Ang malaking bahagi ng Mindanao, make sure po magdala pa rin ng payong dahil makakaasa pa rin tayo ng mga kalat-kalat na ulan at mga thunderstorms pagsapit ng hapon hanggang sa gabi. Usually nagtatagal po ito ng 2 hanggang 3 oras. Temperatura natin sa may Davao City hanggang 32 degrees Celsius, habang sa may Zamboanga City pinakamainit in terms of air temperature hanggang 33 degrees Celsius. Pagdating naman sa heat index o yung nararamdaman ng ating katawan, mataas pa rin po ang concentration ng mga matataas na heat indices sa may Luzon. 46 degrees ang inabot po kahapon sa may Cavite City, nasinda naman ng 45 degrees sa may Catarman, Northern Samar. Habang sa may Metro Manila kahapon, umabot sa may southern part ng Metro Manila, 43 degrees, delikadong antas po ito, habang umabot naman sa 41 degrees ang heat index sa may northern part of Metro Manila. Ngayong araw, makakaasa pa rin ng mga nasa delikadong antas ng heat index ang malaking bahagi ng Luzon. 44 degrees ang maximum heat index over Dagupan City, Pangasinan, and Cavite City, habang nananatili ang init dito sa may Metro Manila sa may southern portion po, posible pa rin umabot sa delikadong antas. Base naman sa ating heat index map forecast, malaking bahagi pa rin ng mga kapatagan po sa Luzon na magkakaroon na sa between 42 to 44 degrees na heat index. Kabilang na dyan ang mga kapatagan po sa may Isabela, Ilocos Provinces, Pangasinan, dito sa may Zambales, Tarlac, Northern Palawan, hanggang dito sa may Rojas Capiz, Catarman Northern Samar, Masbate, and Camarines Norte. Delikado pa rin po ang ating heat indices dyan bago magkaroon ng mga thunderstorms. Para sa mas detalyado pang heat index forecast sa malaking bahagi ng bansa at maging sa mga susunod na araw, scan lamang po yung QR code na nakikita sa inyong screen or bisitahin ang pag-asa.dost.gov.ph/weather/heat-index. At para naman sa ating 4-day weather forecast, for this long weekend po, simula sa Friday hanggang sa araw ng eleksyon, May 12, makakaasa pa rin tayo ng epekto ng mga pag-ulan dulot ng easterlies plus epekto ng low pressure area na within 24 hours nga po ay posibleng malusaw na. So simula po ngayon hanggang bukas ng umaga or tanghali, aasahan yung kalat-kalat na ulan ng thunderstorms pa rin dito sa malaking bahagi ng Southern Luzon at lalawigan po ng Aurora. So may mga areas pa rin sa may Mimaropa, Calabarzon, Camarines Provinces, Aurora, and some nearby areas pa magkakaroon ng mga kalat-kalat na ulan, kahit mag-ingat po sa banta ng baha pa rin at pagguho ng lupa at laging tumutok sa ating mga rainfall advisories and worst case heavy rainfall warnings. Pagsapit naman po ng Linggo at Lunes, makakaasa naman ng epekto ng frontal system o yung pagsasalubong ng easterlies, ng mainit na easterlies at malamig na hangin galing sa Hilaga, ang Batanes and Babueng Group of Islands. So kung lalabasin po ng bahay, make sure na meron dalang payong. Habang ang natitirang bahagi ng bansa, over this long weekend, simula Friday hanggang Monday, may epekto ng easterly. So halos magkakatulad lamang po yung ating mga weather conditions. Bahagyang maulap at minsan maulap ang kalangitan for the entire day at makakaasa pa rin po ng mga sagitang pag-ulan or mga thunderstorms na usually nagtatagal lamang ng 1 hanggang 2 oras. At dahil panahon na po ng transition period, kung saan mas madalas na po ang thunderstorms sa ating bansa, importante po na malaman natin yung mga safety tips kapag meron tayong mga pagkidlat or pagkulog.
Unang-una po, kapag meron tayong makulimlim na panahon at nakakaranas na tayo ng mga thunderstorms, make sure po na pumasok tayo sa isang enclosed building. Maring bahay natin or maring mall, or kung meron po tayong kotse, pumasok po tayo doon para iwas sa direktang pagkidlat. Samantala, in terms of kidlat, dahil ito ay nagko-conduct po ng electricity yung ating mga objects, iwasan po muna na lumapit doon sa mga objects na yon, kabilang na dyan ang mga puno, mga poste ng kuryente, scaffoldings. Kung tayo nasa beach, lumayo po muna sa mga pangpang, at kung nasa kalye naman tayo, lumayo tayo dun sa mga may puddle, at kung nasa loob tayo ng bahay, umiwas din sa paghawak sa mga power tools. Kapag malapit tayo sa ating mga socket, lumayo po muna tayo, at iwasan din ang paghawak sa ating mga appliances kung kinakailangan. Samantala, kung tayo naman po ay nasa may kapatagan or nasa gitna ng isang field, make sure na umiwas tayo sa pagtayo at pagtaas ng ating mga kamay. Instead po, magkaroon tayo ng position na nakasquat, kung saan hawak-hawak po ng dalawang nating kamay, ang dalawang tenga, at make sure po na magkadikit yung sakong ng ating dalawang paa habang nakatikdi tayo. So in case na magkaroon tayo ng makaranas tayo ng mga pagkidlat, yung electricity po na manggagaling sa lupa, ay dediretso lamang po sa pagitan ng ating paa at hindi aakyat sa ating katawan. Ang ating sunrise ay 5:31 ng umaga at ang sunset ay 6:15 ng gabi. Para sa update regarding sa low pressure area at sa mga paparating po ng mga thunderstorms, bisitahin lamang po ang social media accounts ng Pag-asa sa Facebook DOST-Pag-asa at sa DOST-Pag-asa Weather Report naman sa YouTube. At bisitahin pa rin ang ating official website bagong.pag-asa.dost.gov.ph. Muli po ako si Benison Estareja na nagsasabing sa anumang panahon, Pag-asa magandang solusyon. Si Manny Moxea sa programa Serbisyo Asin Reparo sa Bicol Net TV. Serbisyo Asin Reparo, kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Salamat tabi Pag-asa. Ayan tabi pading unan kamo ang magiging kamugtakan kan sa tuyang panahon. Numero 4 sa balota dyan sa Banwaan kan Tiwi. Bong kamo. Dyan sa Tiwi, numero 4 iyan sa balota para municipal councilor. Bong kamo. Liwat na ibalik dyan sa Sangguniang Bayan. Matibay ini. Si Municipal Councilor Bong Kamo. Musta tabi? Doon tabi ang meeting di aban si Janindo sa Tiwi. Paningunan. Sabi baga kang Pag-asa, tayo kita ki LPA, pero sabi within 24 hours, malulusaw na. Kaya lang so forecast kan Pag-asa hanggang Lunes pa. May mga pag-uran-uran kita dahil sa easterlies. Yo, di paano kayo ni so mga meeting di abanse, iguanang atyan, may pa-meeting na atyan, sa Biyernes and last kayan Sabado. Pasiguro tabi ka mo kay panangga sa oran ha. So mga maaratinder tabi sa mga meeting di abanse. Yo. Yaning pasiguro aday kita magkasakit, bawal magkasakit. Bawal tabi ngunyan magsulisit. Aton na sana indo sa paipit. Yo. Sige tabi mga tugang alas 7:38 na ang sa tuyang Philippine Standard Time. Pasalamatan ta na muna sa tuyang mga katuwang sa programa. Serbisyo Asin Reparo. Salamat po sa MBY Dormitory. MBY Dormitory makukuha yan dyan sa Rawis, Legazpi City. Open for transient po sinda. Hanapon lang nindo si Honorable Bridge Laudit, ang manager po kang MBY Dormitory. Madalion sa na yan makuha dyan yan sa pagitan kang UST and Mariner.
Diyan iyan sa Rawis, Legazpi City. Kaya sa mga naghahanap tabi, kidor, boarding house, diyan na po kamo sa MBY Dormitory. Safe na safe po kamo dyan. Diyan iyan sa Rawis, Legazpi City along National Road. MBY Dormitory, your home away from home. Kay Madam Aylin, salamat tonon, ingat tabi pirmi. Siring man mga tugang ang programa ginidaraman po sa tuya ni Governor Ate Glenda Ong Bungao kang probinsya ni Albay, City Councilor Riner Burse kang siyudad nin Tabaco, Cons Irene Morales Pahot, Mayor Shi Capos Bilo, ABC President Cap Art Abila kang Malinaw Albay. Sa Capos Bilo Lotto Outlet, salamat man. Diyan iyan sa Barangay Tinapi, Poblasyon Malinaw Albay. Diyan po kamo magtaya sa loto, bako sa waiting. Sa waiting may napapalayas na opisyal. Amog-amog. Tugon mo yan na 60,000 per week ang pig-recibe. Natanggal po sa pagkagobernador kang Alba dahil sa waiting. Name. Siyempre mga tugang, daraman po sa tuya ang programang ini kang Arcantillo Steel and Aluminum Fabrication Services na makukuha dyan sa Zone 5, Balading, Malinaw Albay. Sampang lang yan kang Catholic Cemetery. Kaya kung kaipuan po nindok yung mga ironworks, sliding door, sliding window, roll up door, apudan lang po nindo si Sir Robin Cantillo sa sayang CP number sa 0912-295-6339. Yan po ang Arcantillo Steel and Aluminum Fabrication Services. Yan sa Zone 5, Balading, Malinaw Albay. Yan po mga tuga, ang sa tuya mga katuwang sa programa. Maraming thank you po. Morning tabi sa gabos na mga taga Bicol, lalo na po sa mga taga Malolos from Quezon City. Sabihan ni Ma'am Lourdes Lumagi. Sa Mayo G's ang meeting di Abanse dyan po sa Banwaan Kantiwi. O yan, na last day kang karampanyahan. Pero dahil maglampas dapat na alas 12. Ayo. So dapat bago mag alas 12, eksaktong alas 12, tapos na tabi ang meeting di Abanse nindo. Nganing day ka mong badiskuido. Ayo. Sige po mga tugang, 42 minutos na makalipas tabi ang alas 7 ni na paghaga Philippine Standard Time mga tugang ang mabalik po. Nabalik kita madali sana. Uni po sa mga taga Malinaw. Nauni na ang sendong alkalde. Iyon na ini. Sa maabot na Mayo 12, ipaglinguan para alkalde kan Banwang Malinaw, si Peña Capus, numero 1 sa balota, numero 1 sa puso ta. Alkaldeng may ginibuhan, si Peña Capus. Migit sa kahibusan sa itong napatunayan. Sa Malinaw, si Peña Capus, ang turahaw, garantisado ta na si Shi. Malalauman ta siya pirmi. Sa serbisyo, arang sincero siya. Namamate ang pagka-alkalde niya. Wow, si Peña Capus, suportahan ta siya. Marina sa lider. Sa maabot na perya, ibalik ta sa konseho. Bani Alcala, madagos na maservis sa Lambang Malinaw noon. Bani Alcala, numero 2 sa balota. Misi Bani, padaba misi Bani, taigwang paninindugan sa kung maaasahan. Daing iba, si Bani Alcala, makatawong makamasa sa kung maaasahan.
madudulokan. Boses ng kababaihan, Ate Glenda ang pangalan, Ate Glenda ng bayan. Ate Glenda, paglaom kan mga babaihan, paglaom kan mga kabataan, paglaom kan mga namamanwaan. Ate Glenda, Ate Glenda ng bayan. Ang orgulyong congressman, talokan mga Bicolano. Bagong liderato, bago naman. Sa bago may kauswagan, sa bago may asenso yan. Sa bago kong Jill Bongalon, an para tukdo na hinahangaan. May humilding puso na may inadalan, kasurog lalo kakasaraditan. Si attorney kong Jill Bongalon. Bagong pag-asa, bagong liderato, bagong Premier Distrito. Iboto Congressman Jill Bongalon, numero 1 sa balota. Probado na sa serbisyo, dakul ng napatunayan. Iboto, number 2 sa balota. Joey Salceda para gobernador. Angat ang lahat, Global Albay. Suyang namatean, dinaramong karahayan. Kaito hastang ngunya, kung Joey idol ko yan. Di matatawadan, dakul ng napatunayan. Kadagusan pagtabang, kung Joey idol ko yan. Para sa banwaan kang tabako, Idol Coach Munil Calyos. The best yan. Gustong magtabang sa satuyang banwaan. Si Munil Calyos ay dulon mian, tamahiguson asin matinabang. Si Munil Calyos madali mo pang dulukan. Yan si Coach Munil Calyos, yan si Coach Munil Calyos, yan si Coach Munil Calyos. Ang tao makajos asin mahigos. Yan si Coach Munil Calyos, mabuot makatao, may serbisyong totoo. Yan si Coach Munil Calyos, mabuot makatao, may serbisyong totoo. Kaya padaba mi ika, Coach Munil Calyos, astig ang talaga. Kaya padaba mi ika, Coach Munil Calyos, astig ang talaga. Pag may G-I-O, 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 G-I-O. Bitaan, binikanan, iyong munggawan pangaran. Pagsirti niya na matean, naging leader kan kabataan. Padagustang suportahan, programa niya na pinuknang. Iyong bunggaw sa Kapitolyo ibukta. Iyong bunggaw, Iyong bunggaw, Iyong bunggaw. Si Manny Moxea sa programa Serbisyo Asin Reparo sa Bicol Net TV. Serbisyo Asin Reparo, kaimahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Balik na po kita mga tugang sa programa alas 7:48 na. Ang sa tuyang Philippine Standard Time, oras pong yan dara po sa tuya kang MBY Dormitory na makukuha dyan sa Rawis, Legazpi City, open for transient po sinda. Madali unsa na yan makuha dyan yan sa pagitan kang UST and Mariner. Dyan yan sa Rawis, Legazpi City along National Road. Kaya sa mga naghahanap tabi kidor, boarding house, dyan na po kamo sa MBY Dormitory. Safe na safe po kamo dyan. Sumayaw ng cha-cha
Siring man mga tugang, ang oras na yan dara po sa tuya ni Governor Ate Glenda Ong Bongao kang probinsya ni Nalbay. City Councilor Rener Bursik ang siyudad din Tabaco. Cons Irene Morales Pahot. Mayor Shi Capos Bilo. ABC President Capart Abila kang Malinaw Albay. Salamat man sa Arcantillo Steel and Aluminum Fabrication Services na makukuha dyan sa Zone 5, Balading, Malinaw Albay. Sige po mga tugang. Ako man po gerarian sa indong lingkod, Manny Moxeya po ini, si Mr. Hulbutana. Kunyang pungal daw kita ni Nuebes. Ano? Thursday, pet sa 8 na kang Mayo taon 2025. Kay Art Blanquisco Jr., good morning. Sando kita alas 8:30 mga tugang, mga kabayan. Kaya ano papighalata, Doro, diretso na po kita. Serbisyo asin reparo. Kaibahan si Manny Moxeya, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Sumayaw ng cha-cha, lalo kung ang kapareha. Sige tabi mga tugang, alas 7 gis na. Ano alas 7 gis? 10 minuto. 10 minutos tabi bago mag alas 8. Napahitay ni pabaliktad sa oras tadi. So 10 minutos tabi bago mag alas 8 sa tuyang oras. Yo. So diretso na tabi kita digdi sa programa. Palaugon ta mo na si Sir Tony. At tanganing duro-diretso na kita kang karanapan. May report mo na kita, 9 minutos. Bago mag alas 8, nasa linya si Sir Tony. Sir Tony, maray na aga sa imo. Please come in. Yes, tabi Sir Mox. Good morning. As in, Diyos marahin na pagkaaga sa satuyang mga paraan tabay. Ano, may nakanap ka na lamang? Naghahalat nga niya ako makakanap or ako ang kanapon. Kasubanggi, naglibot-libot ako. Dakulonan mga nag-aral at sa luwas kang haraw. May nahapot akong magayon-gayon, Sir Tony. Kaya ako taday pa kamo minakaraturo. Pigalat ko ngaya, Sir, na kanapon ngaya ako. Ako, ano? Bata ngaya si Mr. ngaya, huto sa Manila nagtatrabaho. Gusto ko man niyang makanap ngaya ako, tas umangaki ngaya, tururog na. Hiling mo na iyan. Napahit iyan. Bati baga, sabi baga, ang pagkanap na, mas at dangon yan mangyayari. Iyon na nga niya, tab. Pero iba man nakanap antig sasabi gari ka ito. Maray ko niyaon si GR na Blanquisco, si Art. Pwede ko itong ituro. Maray nga, Dabi, Sir Mox, na pag-isip-isip mo na, bako ikang kumanam. Ay, daya ko kaya. Daya lamang naglaog sa isip ko ang tabi, Sir Tony. Aram mo baga ko? Puro saan ako Bible study. Yan. Parang pagkaabalan ko man sa nabaga. Magtanom kikamote. Iyo man sa. Tapos pagkatanom ko kikamote habang nagpupurpay ngalo. Nagba-Bible study ako. Naguhurup-hurup ako. Dahil ka na nagpapabasad. Dahil na. Medyo... Itaw ko na ito kay Sir Willie tapos kay GM. Medyo okay naman sulawas ko. Ay, inda. Yan ang maurag. Dapat relax na dapat. Relax taso iba dito na. Roger, naiinig na pagka sa mga oras na ini, ka mga nakaaging aldaw, dalakan paparaning eleksyon, grabe na at patulot sila naman, grabe na naman ang sirintikan, maging sa social media or maging sa mga telepon-tepon sa barangay. Kaya dito na, grabe na. Siguro, maintindihan taman sa mga nagkarandidato na paragalo na iyan. Yugon mo tabi, Sir Tony, pag-host-host baga mainit, minauran,
Yaon na dyan ka, boss. Kaya medyo Roger. paragal naman. Kaya nga ni ako medyo, sabi ko, naintindihan ko man sumadihon ko kung natatarog kayo. Ikaw man daw magparalakaw dyan. Tapos na namamati mo na medyo tagilid. Dahil ka man hanggang uyaman. Nakadagdag pa sa init. Iyo, arugang kayan. Kaya ako naintindihan ko man ta. Sabi ko, pag abot ki mga panahon, baka mabalo ko manan mga arugang ko. Di, gari ang gusto ko, mag-artista na sana. Bahay na kumalog sa politika. Mas maray doon. Roger. Manaw na sana akong jacket. Yan. Sir Plok Chabinia, good morning tabi sa imo idol. Sir Plok, ara mo si Sir Plok na Chabinia. Kadakla ng mga political jingle, si Sir Plok Chabinia nagibo. Maura gini dyan sa Malinaw. Composer, igwag ki recording studio, mga anini dakul ini ki mga composer, dakul ini tig compose na mga Bicol songs. Yan, maura gini. Professor ini dyan sa Bicol University. Halos kadaklan ng mga jingle, si Ate Glinda, si Gio, si Atty. Gio. Halos kadaklan na jingle, siya nagibo. Matindi. Ora gini. Mapagibo man akong jingle ligdi. Yan. Pag-abot naman kang disiplina. Jingle bells. Sige, Sir Tony, paita na. Alay ito, Mr. Mox, sa magadugang natong informasyon sa nagdadangadang katakot ini kang nagdadangadang na eleksyon sa maabot na eleksyon sa Mayo 12 sa Lunes na mga tabi, Sir Mox. Pinagtatawan doon ngunyan kan Aleco na dai magkakaigwan ng power interruption sa aldaw kang eleksyon. Dahil sinda nag-schedule ki brownout sa Lunes? Negative. Mga 12 oras ko ta. I-schedule na nila sa Lunes 12 oras. Review palagot. Kaning mapalot taman sa mga standby generator kan supig sasabing preparasyon kan kumilek. Roger. Mga standby generator bagaya. Siguro baga tabi Sir Mox sa kumilek. Almost 90% naman ang sa indang paghahanda, including iyan na pagpreparar, pagbubugtak ng mga generator, standby generator, duman tabi sa mga polling precinct, nagagamiton nga ni ngunya na pirilian. Taday man ki apod kaan, kasiguruhan baga, day man ang kontrolado kang aliko kung may pasaway sa kuryente, di dapat igwa pa siguro ang kumili. Kung sa inyo nito, Mr. Mox, sigun sa pagkikipag-ulay ta kay Ans Galero sa spokesperson baga kang Aleco, pinaghandaan nila ang eleksyon sa paagi niya sunod-sunod na preparasyon. And ang kooperatiba, lalo na digdi sa technical personnel na may mga gibo na sa indang may mga ginibo na sindang maintenance activities, inspection sa mga pasilidad as in power lines, siring man sa mga substation, tanganing masigurong bastante ang supply kang kuryente sa maabot na pirilian. Ayan, standby na sa indang mga personahe kasi bako man halimbawa ngayon so sarong feeder dahil man ang sarong feeder mina problema so pasiring nga duman sa sarong lugar nagkaigwa sa nagkitrip off available daw sa indan mga personahe takang sarong banggi nag brown out duman sa Moya nag-report ako mga alas 6 uminabot baga pasado alas 12 na. Pero yung na Sige na. Ang sabi ako, ay na yan, kung sulain man nino. Pasensya na nga, sir, pakiratan at gato, may pig-respondian pang iba. Pangyari sa kinaba. Dari sa ngunyan, nagdugang tabian Aleco ng mga personahis sa Sir Mox, natulog na maakoder, inga sa magtaigwan ng limalaso sa supply kang kuryente sa maabot na pirilian. Na dagit na nga ni sa kuya, so pigapodan ko dyan sa hotline baga kang Aleco ta.
kada oras nagpapalo. Paya ko, ano nang oras ka bago pa kung alas 6 nag-aapon. Bago ka man sa nag-isira, nagpapalo up digdi, kadakol na ngayon ka mo. O kadakol na pala niya, Roger, nangyari man ang digdi sa area mi, kung saan nagsaigwa ng Rimalaso, nag-apod kami ng asistensya alas 9 ng bangge, mala uminabot alas 7 ng pagkaaga na. Iyo yan. Ang maka-buisit kayo ni Tabi Sir Tony, so sa indo sa kumbaga, sa soron transformer sa naso nag-trip off, sa ibang na kalye mo, igwang kuryente. So kamo sa naso, so nasasakupan sa na kay itong transformer na trip off. Para matokdol man sa na. Tatitokdol man sa nabagayan, tanganing maibalik tiraray sa supply. Ina, tapirang oras na. Roger, sino yung dadgaan ang mga nangyayari man, digdi sa tuyang area, arog ka iyan, kung saan sigun sa tagapagtanong kang Aliko, may pinagdesignar na sindang mga personahes sa mga panginot na polling precincts, tangaling tulos na matawan ng aksyon, ang posibleng problemang mabukwa sa aldaw kang eleksyon. Tama yan. Talaga, arog ka yan ang gibuhon ninda. Ayuso ninda yan na serbisyo ninda, ilingana. Urag-urag sa mga konsumidores, pirang oras na ngaya. Alo yun so responde. Paano ngaya kung ngaya may nasusulo na duman na kaipuan na ibaba so linya kang kuryente? Arog ka yan. Kaya ngunyan, mahiling ta ini, tagari first time in the history man ini, na igos indang standby na mga personahes sa aldaw ning kadilian, ka mga nakaagi bagang mga alda o mga nakaaging kadilian, gari limited man. So, indang mga personahes sa manlain-lain na mga banwaan, na ma-assister nga ni digdi sa mga siring kaning problema. Maglagsinda kada banwa ki standby, bako na per per district. Ang nangyari, per district, lalo na digdi sa first district baga, anong dara ka ng mga munisipyo, Tiwi, Malinaw, Tabago, baka kay Rayuon baga yan. So dapat per municipality may standby sindan tawo. Roger, tabasado nga doon sa mga experience na to, maski ba ko eleksyon, ngunyan na sa presenting sitwasyon na tadigde, pag nag-agad kitang asistensya, alat-alato na ngayon, so mapasiring nga yung personal alit kami sa tuwi. Kung yaong kami sa Santo Domingo, so personal sa madalagat. Kaya kaya ngunyan, sa indang na ginibong sponsors, ining magdugang ding mga personal establishment mo, create at tag sa manlain-lain na banwaan. Sana, bako sana eleksyon. Puro permit dapat bago, maski bako eleksyon, araw kan dapat ang gibuni. Yan pinakamaurag. Roger. Tanganing, sabi ito na nga para sa makaskas, pag-akudero sa mga siring kaining sitwasyon. Bako mag-oral daw nagkakaproblema ang kuryente. May mga man sana. Kaya lang iyon na nga niyan. Pag nagkakaproblema, harayoon pa sur ma-respond ito. Duman sa ibong pang munisipyo, o yaon pa duman. Lalo na kung harayoon. Roger, kung may distansyahon, talagang medyo haloy-haloy ang pag-akudero kan mga personalis ng Aliko. Buda baga over na sa Aliko so 367 million plus. Pag-resibi na magakan na Aliko, iyon so gigibuhon gagamiton para sa rehabilitation kang Albay Electric Cooperative. Sana isabay na iyan mga problema iyan. Maninita may maribokon dyan. Sandali patapos na sana si Sir Tony. Patapos naman sa report ni Sir Tony. Tanganing matapos-tapos tanay ni. So preparasyon man kang Albay Electric Cooperative sa maabot na eleksyon. Importantihon yan. Ang satuyang mga automated counting machine nagagamit po yan nagagamit po yan in kuryente. So dapat ang supply kang kuryente day magbinua. Day po magbinua sa Lunes. Siyempre sarabay-sabay yan magaramit sa Lunes. Pag nag-trip off, dapat may standby na mga maayos sa mga taga-Aliko.
O sige, pisilo na naman makalusot. O di bale, okay naman so bareta ni Sir Tony. Si Manny Moxea sa programa Serbisyo Asin Reparo sa Bicol Net TV. Sige tabi mga tugang, alas 8:04 na ang satuyang Philippine Standard Time. Ha, ma-break muna tabi kita. Sarabay tabi muna kita sa Orasyo Imperata. Orasyo Imperata laban sa mga bagyo asin iba pang mga kalamidad. Amang makakamhan, iniitaas mi ang samong mga puso sa pagpasalamat. Huli kan mga ngangalasan kan sa imong linalang. Huli kan sa imong pangataman sa pagtao mo, kan sa mong mga pangangaipo digdi sa daga. Asin huli kan sa imong kadunungan na nag-aantabay kan lakaw kang bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo, asin sa kapalibutan. Day kami naging marhay na paraataman kan sa imong linalang. Daimi nasabutan asin nautob ang sa imong kabutan na tamanon ang kinaban. Ang kapalibutan nagsasakit hulikan sa mong mga salanggibo asingunyan namamatean mina ang padusang balik kan sa mong pag-abuso asing kapabayaan. Padagos ang labi-labing pag-init kang kinaban. Huli ka ini naglalawig ang tig-initan, nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo, uran, baha, pagtuga kang bulkan, asin iba pang mga natural na kalamidad. Dai kaming mabibirikan, kundi ka, mamumuto nama. Sa imo kami minahagad, ning kapatawaran kan samong mga kasalan. Ilikay mo kami, ang samong mga namumutan, asin mga pagrugaring sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan nin tao. Antabayan mo kaming magtalubo na maging mga responsableng paraataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog kang kapwang nangangaipo. Huli ki Kristo sa mong kagurangan. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, danay na ipamibi mo kami. Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, wala na maniba. Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, pagbangon kang albay sa bayanta. Hey, hey, hey! Sa tuntakalbay, progreso ang dara. Tunay magtrabaho, ikaw ang pusong pangmasa. Bukas palad sa pagtabang maasahan ta. Pagpuswag ka nalbay, tabangan ta, tabangan ta. Hey, hey, hey! Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, wala naman iba. Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, pagbangon ka nalbay sa bayanta. Joey Tudikan albay sa iyang inaksyonan, mga programang magagayon talaga. Matibay na congressman sa kauswagan, gabos niya gigibon para sa katok. Salamat Kong Joey sa pagpadaba. Kong Joey Salceda. Buon ka ito hanggang unya nagtatabang, nagtatabang. Si Kong Joey Salceda. This is the source of news and information that matters to you. This is Bicol Net TV. Kasunod
kan Bicolano Worldwide. Pagtabang sa banwaan sa kung madudulokan, boses ng kababaihan, Ate Glenda ang pangalan, Ate Glenda ng bayan. Ate Glenda, paglaom kan mga babaihan, paglaom kan mga kabataan, paglaom kan mga namamanwaan. Ate Glenda, Ate Glenda ng bayan. Sa maabot na Mayo 12, may paglingwan para alkalde kan Banwang Malinaw, si Peña Capus, numero 1 sa balota, numero 1 sa puso ta. Alkaldeng may ginibuhan, si Peña Capus. Mitig sa kahigusan sa itong napatunayan. Sa malinaw, si Peña Capus, ang purahan. Name. Sandali ha, madali lang tabi mga tugang. Ano nangyari kani? May nahiro. Napalusok ini. Nahulbot. Madali sana ha. Bata pahit na so jingle ni Mayor Shi naputulugod. Dali na taba talo sa tuna. Patapos na naman kita. Makaskaso ng arog ni Pagano. Pag may eleksyon ng oras. Gari kita pigbabakay permiari. Sige, tadit naman sa ng panahon. Tabi. Matatapos na rin ining mga kariribukan sa social media, sa mga buro barangay. Dit na sa ng tiyaga-tiyaga. Sasabi na ang eleksyon, sarungal daw masanatabi yan. Yo? Sige, balik tagirari si Mayor Shi. Sa maabot na Mayo 12, may paglingwan para alkalde kan Banwang Malinaw, si Peña Capus, numero 1 sa balota, numero 1 sa puso ta. Alkaldeng may ginibuhan, si Peña Capus. Mitig sa kahigusan sa itong napatunayan. Sa malinaw, si Peña Capus, ang purahan, garantisado ta na si Shi. Malalauman ta siya pirmi. Sa serbisyo, arantang sincero siya. Namamatay ang pagkaalkalde niya. Si Peña Capus, suportahan ta siya. Marina sa Sa maabot na permiya, ibalik ta sa konseho. Bani Alcala, madagos na maservis sa Lambang Malinaw noon. Bani Alcala, numero 2 sa balota. Misi Bani, Bani, Bani. Padaba misi Bani, Bani, Bani. Taig mong paninindugan sa kung maaasahan. Daing iba, si Bani Alcala, makatawong makamasa sa kung maaasahan. Katabang ta, asin kasurog ta, si Congressman Atty. Jill Bongalon. Salamat kong Jill sa mga tabang mo na itinao. Ika talaga kong Jill Bongalon, isa mo yung totoong pag-asa. Congressman Jill Bongalon. Bagong pag-asa, bagong liderato, bagong Premier Distrito. Iboto Congressman Jill Bungalon, numero 1 sa balota. Probado na sa serbisyo, dakul nang napatunayan. Iboto, number 2 sa balota. Joey Salceda para gobernador. Angat ang lahat, Global Albay. Yang namatean, di naramong karahayan. Kaito hastang ngunya, kung Joey idol ko yan. Di matatawadan, dakol nang napatunayan. Kadagusan pagtabang, kung
Joey Idol ko yan. Para sa banwaan kang tabako, Idol Coach Munil Calyos. The best yan. Gustong magtabang sa satuyang banwaan, si Munil Calyos ay dulon mian. Tamahiguson asin matinabang, si Munil Calyos madali mo pang dulugan. Yan si Coach Munil Calyos, yan si Coach Munil Calyos, yan si Coach Munil Calyos. Ang tao makajos asin mahigos. Yan si Coach Munil Calyos, mabuot makatao, may serbisyong totoo. Yan si Coach Munil Calyos, mabuot makatao, may serbisyong totoo. Kaya padaba mi ika, Coach Munil Calyos, astig ang talaga. Kaya padaba mi ika, Coach Munil Calyos, astig ang talaga. Pag may G-I-O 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 Bitaan, binikanan, iyong munggawan pangaran. Pagsirti niya na matean, naging leader kan kabataan. Padagustang suportahan, programa niya na pinuknang. Iyo ang bunggaw sa Kapitolyo ibukta. Iyo ang bunggaw. Iyo ang bunggaw. Si Manny Moxea sa programa Serbisyo Asin Reparo sa Bicol Net TV. Serbisyo Asin Reparo, kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutan sa Bicol Net TV. Balik na tabi kita mga tugang, 16 minutos na. Lipas na po ang 8 o'clock in the morning Philippine Standard Time. Ang oras pong yan dara po sa tuya kang MBY Dormitory na makukuha dyan sa Rawis, Legazpi City, open for transient po sinda. Siringwan, ang oras na yan daraman po sa tuya ni Governor Ate Glenda Ong Bungaw kang probinsya ni Albay. City Councilor Renier Bursi kang siyudad ng Tabaco. Cons Irene Morales Pahot, Mayor Shi Capos Bilo, ABC President Cap Art Abila kang Malinaw sa Capos Bilo Lotto Outlet, and dyan sa Arcantillo Steel and Aluminum Fabrication Services dyan sa Zone 5 Balading, Malinaw, Albay. Balik po mga tugang sa indong lingkod. Ako mapogararay si Manny Moxea, si Mr. Hulbutan na tabi ni ngunya na aldaw kita ni Nuebes. Pet sa 8 na tabi kang bulan na Mayo taon 2025. Sundo kita alas 8:30 mga tugang. Kaya doro-diretso na po kita. Serbisyo Asin Reparo. Kung dami ka uniso, ako magagadan. Kan saday pa ika, saday pa. Sige tabi mga tugang, dit na sa ng minuto adi. Okay, di arog nga ni kasubago sa pigsasabi ko. Sandali ha. Sige. Kasubanggi pigpapauranan na kita ki mga report adi. Pigpapauranan na kita ki mga report na nagpopo na ngaya digding karanapan digi sa samuya. Uning ngaya so arog ngaya kay ni igwa ngayang pigtaw na may mananggatos. Igwang may mananggatos
Sa mga municipal councilor garini, city councilor, Sir Julius Calyos, good morning tabi. So iguana kay mga nakaabot na sa mga barangay, sabi kang sa kuyang mga nag-report sa kuya na nagpupuo na databi so karanapan. O di iguana ki mga mananggatos, igwa ki asitinta, binagsak na ngaya digdi so sa Sanribo ngayang butante. Sanribong butante tig saranggatos ngaya. Yo. Igwa man ngayang Sanribo man ngayang butante tig asiritinta. 70 pesos. Sabi ko nga ni, ano daw kung pwede pangunyan so 50? Igwa pa kay tungon yan tabi Sir Julius na suro 50 tapos suburo 20. Gari pag nagtaungon yan ang kandidato na buro 20, baka tabi ibarabadan sa Indo. So talagang ang minimum garingon yan, so tigsasabing 100. So mga sa babae na kandidato, paano na ngaya so vice mayor, mayor, yan ang pigahalat ninda. Kasi sa may mga linyada, arog kan sa mga nagruluwas na sa social media, puon senador, gobernador, congressman, vice governor, board member, party list, yaw na duman, hanggang mayor, vice mayor, hanggang councilor. Igwa na nagruluwas sa social media baga. Igwa nga ni na 1,200 pero para sa gabos na ito, sarong linyada na. Kumbaga duman sa sampul balot, duman sa indang ano apod kaya? So may paipit bagang sampul balot na nga apod kaya. Sampul balot ninda, yaw na duman so mga kagrupo ninda, ang laog kay to 1,200. Igwa man ki sarusa ng individual na 3,000. Wow! 3,000. Sarusa na ito. Natawo. Igwa man nagluwas ki 1,500. Kaya lang, ang sabi, 1,500 da ito, pero ang nakabot sa botante, 1,300 na sana. Ano? Igwa na tulos ki paragunting. Makaskason magunting so mga leader ta siyempre halimbawa so mga leader dyan ibabagsak so panding ta siya so naglista so para lista bako o di ibabagsak sa iya pagabot sa iya gari dinoktoran ginunting o di kasud Martes pa sana kang Martes nagpuuna. Kasubanggi, Miyerkules. Igwa na. And siguro mga tugang, ngunyan na Webes, Biyernes, ang matindi ka ini pag-abot nin Sabado, Domingo. Na talagang siguro, aram naman siguro yan kan kumili kaya lang ang pasiguro lang tabi ka mo sa mga kandidato na day po ka mo madakop day po ka mo madakop day ka mo makuan kibidensya tapag nadakop ka mo nakuan ka mo kibidensya baka tabi madikyo ka mo madisqualify ka mo and igwayang ki accessories sa penalidad na arugkan pwede po kamong ma-perpetual disqualification kaya na dahil na po kamo pwede na magkapot pa o kaya maglaog pa sa mga opisina di gobyerno. Yan ang makulog-kulog dyan tabi mampibulata na karagdagan padusa kung ika mapapatunayan na ika nang babakal kibuto. Kundi, uni sa mga kandidato na kapos ang pigpapanaunin dong paipit, dahil na po kamo magparareklamo na grabe man nga so itinauduman kang kalaban mi, tapuros baga kamo nagtatao. Dahil na kamo ang problema ta nagkakairinggit.
Ha? Pag nainggit, dadabalon so kalaban ninda, dakulon kaya paano ngayang pigtaw duman, pero sinda nagtao man. Ha? Tapos sasabihon ninda, ako ngaya, mga tugang, dai nagbakal nin boto. We, baka joke. Bako. Tapos pag nadaog, iyo yan ang tataramon. Dahil ngaya ako ng bakal kiboto. Malinig ngaya ang konsensya ko. Tapos mareklamo, maparicount. Dinaog ngaya ako dahil ngaya dakula ang itinao. Pundo na daw kamukha yan. Pundo na kamukhaan. Sabi nga ni dyan sa 3rd District, kung talo, talo. Kung daog, dahil na magpararibok pa sa sunod naman. Sunod naman na eleksyon. Tayo naman sa nangayang nakagawian kan sa tuyang mga kababayan. Di prepararanan nindo. Magtipo na kamukipay ngurag na pirak. Tayo na. Narog na kita gari ka ini. Dipisil lang ngunyan so dahil ngayang pirak. Makandidato ka, maray ang obheto mo. Maray kutaan mga pangaturugan mo sa imong lugar, kaya lang dahil ka man maiibuboto kan sa tuyang mga kababayan, taday ka man kipirak. Ang kadaklan panungon yan tabi, praktikal na. Tapata, nakulao naman pala ng sweldo kang mga leader ta. Sa pinakaibabang sweldo sa municipal councilor. Alato na ha, tailingon ta daw digdi. Ang pinakaibabang sweldo nasa salary grade 24. Ato na. Salary grade 24. Sanggunian Bayan member. O sa mga miyembros kan Sanggunian Bayan. Salary grade 24. Ang sweldo sa pinakahibaba sa munisipyo. Municipal councilor, ang pinakahibabang sweldo 98,185 pesos. 2,000 na sana, masanggatos mil na. Ang kada bulan na sweldo kan sarong municipal councilor. Di pag so sweldo niya sana ini. So iba pa. Kaya aabuto na mga sobra sa sanggatos mil ang sweldo kang sarong municipal councilor. Kaya tabi ang pakihuron ko sa indo, midbido nindong maray ang sa indong mga ibubuto. Taba katabi masala ka mo pagbuto nindo, tinawan sa nanindo ki sweldo, tinawan sa nanindo ko sweldo, so ibubuto nindo. Tinawan sa nanindong trabaho, aday man nga ni matrabaho pala. Tinawan sa nanindong sweldo, dahil man nagtatrabaho. Tayo ako ki mga midbid na arog kayan. Natapos na lamang sa 3 taon na miyembro kan Sanggunian Bayan, Sanggunian Panglungsod, Sanggunian Panlalawigan. Natapos na lamang sa 3 taon dahil lamang garinay nakapasar kisarong resolusyon kaya ordinansa. Sus Maria Josep. Tapos ngunyan, mapariilik pa. Mapariilik pa. Mga daing supo gadi. Yagan mo yan. 98,000 ang sweldo. Matindi Marinal daw tabi, pa-shoutout na tabi kay Sir John De La Rosa na dae magparainom. Magparapainom. Ay maray man si Sir John. Agdahaman daw tabi ako, Sir John. Agdahaman daw tabi ako kung mapainom ka. Agdaon mo man ako. Sige mo pala napainom dyan. Nga, kandidato ka? Sir John. May midbid ako tabi mga tugang na member kan Sanggunian Bayan. Dahil nga ni gari nakapasar ki resolusyon kaya ordinansa. Ang pigahalat sa natabi mga tugang bulan-bulan, susweldo niya. Dakulao na palang tabi ti Anor Campos ang sweldo kang member kang Sanggunian Bayan. Adi, yugon mo yan, nasa salary grade 24. 80 o kaya 98,185. Maray kayo ni magkagawad na. Mauragon pala na di.
palandakulo nagkarandidato na ngaya maserbi ngaya ako. Tapos uday nga ni nagtatrabaho sa Sanggunian Bayan tabi Chanor. Gusto pang magparielek. Ang sabi na dangog ko dyan sa pagtribuna, dahil da siya tinauanin komitiba sa Sanggunian Bayan. Kaya dahil siya nag-revoke, dahil siya nagkakaalo. So, ibig sabihin, mga tugang, so ang pigyan niya sana, suswildo talaga. Taday man siguro rason, tamili dahil kang komitiba, dahil ka makapasar kay ordinansa o kaya resolusyon. O talagang dahil mo man talaga aram, sulinaugan mo. Ako, kung ako pala ugon dyan, dawa dahil hindi ako tawang ki komitiba, baka daugon ko pasinda. Baka taray-tayang kusinda dyan ki resolusyon kaya ordinansa. Dahil nangangahulugan na dahil kang komitiba, dahil ka na mahiro, dahil ka na mapungsyunar bilang ikasarong legislador. Sabi sa tribuna, kaining mapariilik na ini. Kaya nga, suporta nindo giraray ako. Nata nga tadi ako tinawan ki komitiba. Baka kaya nga pa, no, daugon ko sinda. Serbisyo asin reparo. Kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Baka da kaya masapawan niya sa mga kapwa niya Sanggunian Bayan member, baka nga sa masunod na eleksyon, ako nan makakalaban ninda. Arog kanso panlansi niya sa mga barangay sa tribuna niya. Klasian. At ako nindo pa istoryahon. Taaram ko yan. Ang aram niya sa nangani, maghapot sa saya mga pagiribano, ngaya may saod na tayo. Aray ka ni apo doon na Councilor sahod sana. Iburuto pa daw nindo yan. Na pangyayari sa kinabantadi. Tandaan po nindo mga tugang, tandaan ta po na ang pigsusildo ninda hali po sa tuya yan. Pigsusildo ang taso inutil. Dahil man ki pigigibo para sa satuya. Tapos ibuburuto tapa man. Tanda daw sa indo. Kado tabi Chanor, maray ka ni magpasiring sa labnig, mag-istoryahan lamang kami ni Cho. Ano daw kung ma-advance na ako kay Chued? Sa birthday baga ni Chued, wala man ako. Ano daw kung bisitahon ko na si Chued sa Sabado? Mapasaway na kami ni Chued. Marami daw tabi dyan si Chued na ma-advance na kami. Ma-birthday na baga si Chued. Pamadyan ako. Kambugan lamang kami maghapo. Ay, paaram na kita, alas 8:32 na. Taud-taud ang pagpapadagos kan sa tuyang programa duman sa programa ta Sutama sana sa 107.7 radyo natin Tabaco. Alas 10 do alas 11. Param po muna kita sa pangaran po kang sa tuyang mga taga-suporta kay Madam Maylin kang MBY Dormitory. Salamat abi. Siring man mga tugang kay Governor Ate Glenda Ong Bungaw kang probinsya ni Albay. City Councilor Rener Bursik ang syudad din Tabaco. Cons Irene Morales Pahot Oy. Mayor Shi Kapos Bilo ibalik tagarari sa Malinaw. Maray na leader Mahigos. Mayor Shi numero 1 sa Baluta. Siyempre tabi mga tugang yaon man dyan si ABC President Cap Art Abila kang Malinaw Albay. Salamat man sa Kapos Bilo Lotto Outlet. O dyan yan sa Barangay Tinapi, Poblasyon Malinaw Albay. Sa Lotto po kamo magtaraya, bako sa Witing. Sa Witing Oto. Sa Witing tinapyas na. Tinapyas bago sa tuyang gobernador tayong bulto sa
pagtanggap nin payula sa waiting. Nem. Sabi ko sa indo sa luto ka mo magtaya. Siyempre, daraman po sa tuya kang Arcantillo Steel and Aluminum Fabrication Services. Diyan yan sa Sound 5, Balaning, Malinaw, Almay. Ako po ang sa indong lingkod. Manimok saya po ini si Mr. Hulbutana. Saga naman sa programa Serbisyo Asin Reparo. Adios amigos! Domo arigato ringat po kita. Bye-bye! Serbisyo Asin Reparo. Serbisyo Asin Reparo. Horacio Imperata laban sa mga bagyo asin iba pang mga kalamidad. Amang makakamhan, iniitaas mi ang samong mga puso sa pagpasalamat hulikan mga ngangalasan kan sa imong linalang. Hulikan sa imong pangataman sa pagtao mo kan sa mong mga pangangaipo digdi sa daga. Asin hulikan sa imong kadunungan na nag-aantabay kan lakaw kam bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan. Day kami naging marhay na paraataman kan sa imong linalang. Day mi nasabutan asin nautob ang sa imong kabutan na tamanon ang kinaban. Ang kapalibutan nagsasakit hulikan sa mong mga salanggibo. Asingunyan namamatean mina ang padusang balik kan sa mong pag-abuso asing kapabayaan. Padagos ang labi-labing pag-init kang kinaban. Huli ka ini, naglalawig ang tig-initan, nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo. Uran, baha, pagtuga kang bulkan, asin iba pang mga natural na kalamidad. Dai kaming mabibirikan, kundi ka, mamumuto nama. So sa imo kami minahagad, ning kapatawaran kan samong mga kasalan. Ilikay mo kami, ang samong mga namumutan, asin mga pagrugaring, sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan nin tao. Antabayan mo kaming magtalubo na maging mga responsableng paraataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog kang kapwang nangangaipo. Huli ki Kristo sa mong kagurangan. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, danay na ipamibi mo kami. This is the source of news and information that matters to you. This is Bicol Net TV. Kasunod kang Bicolano Worldwide. Ano na? Iyo, pigano na ni Miss Ay, gari okay na ito.